And puts it in. Made out by Yakubu. And the shot by Clark. And the goalkeepers don't like what. Conville to take the corner. Working desperate not to concede again. Safe hands of Hall. O'Sullivan. He wants it himself and very nearly got it. Kept out by Hall. There was no laying it off to a team. Sööd kaitseliini taha, otsib seal klubi kaasas Kuusevit kahe Flooramehe hea kombinatsioon. Kuusev tsendrus värava ette, pudistab tolles olukorras ja veel teeb suurepärase tõrje. Tõõmovil võimalus ja 1-1! Eesti liigistab! Paavel! Paavel Tõõmovil näitab, et tema peale tasub palli mängida meeriselt väga pikk löök sinna vastased rahvikasti ning Kirss on seal aktsioonis ja noh, näha on, et Inglismaad CC-koondis väga kokku mänginud. Ja Robert Kirssi peale löögi suudavad seal nüüd inglased blokeerida. Nurgalöögi järgi kamme peale palju mängitakse ning kukub see pall nüüd Sappinen tõste karistusalasse. Jakob Lev madalalt, aga tõrjub Hall selle pallil otsajoone Eestile selle kohtumise teine nurgal. Pall langeb Sappinen raudsepp, aga Hall tõrjub ka selle. No ei olnud seda praegu kvaliteeti Eesti.